iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nudyak agkamalay, nakaasawan ni Kwaraw. Pagko naamot, maray. Nasa unita siya kanyak, anapan kano ni Kwarog ije balayda. Adda kano inarom na balasang. Kapinano ni Tasya ti balasang? Kaanakan nansa. Saan nga ta adya imay gimatang iti tinapay dito, idi kalman, maray. Ay, daka mo amaray, ngam atidug kano ti buok na, ngagduduma ti maris na. Nakulayan. Wen, misti sa negra iti panagkitak. Tano puro kumba a negra di ekulot kuma. Ngam saan mat? No misti sa negra, nangising araw. Napintas. Ngam Tagalog mati sa una. Saan samot ang makasao iti Ilocaw? No di makal ijay Manila, saan nga rod ang makasao iti Ilocaw? Ngam no agbayag dito, yung makasursuro mat nga agsao iti Ilocaw. Enteng, nadamag mo ka di jay kunada, nga da ka no sirsirpaten ni Kwarog abalasang. Ay, ada aya? Ay, nagkapoy kan adom ngag iti damag. Saan ka din nga imbagbagan ni Kwarog kan ka? Ay, nagloko na Kwarog. Kita man pa nga da isekreto na kanya. Ay, ang mga ada kadwa na anapan. Iso asaan nan nga imbagaken ka. Nalabit Angam, asino kano ti babae nga idungaw. Sa nga ili kano ni Tasya. Misti sa negra kano. Ay, makamanugang tangaro dun iti gatas kape. Ay, maigasatan na nga ta. Amangad no agpatinggaman mutan iti sirsirpat. Adamat kan kuha na ano kayat nanti mga sawa. No agkapoy-kapay. Una anda Sirsirpatam ka no, madya ka na kanina Natasha, Chip. Pinadas ko laang. Tay kunada nga rudan. Ipalapal ni Ayat, barang maisalat. Ngam, napudno ka kadi, tinay di abalasang? Napudno ak ano kayat nak. Ngam no di na kayat, awan mabalingkaw. Iti kasta sa kaslapalpalaran sa amo, ti panagaram mo, Chip. Pag kunamay, abay ako na mapalpalaran. Una, tako na mga ipalapal, barang maisalat. Saan gitnain? At damot armam, adi nakagayam kayat. Sa bahali ti sumbatan na. Sa bagay, at damot kit di kalintigam, Chip. Angam, adda ka di amawm, akadwam amang serserpat iti balasang. Dahil tatisaan ko nga amaw. Saan ko matabambantayan? Ay, masapro nga gridam ka, Nungay at dagam sa bali dita amang serserpat. Papanam, John. Kaslamapan kamot agaram. Ing kami serpaten ti balasang akaanakan ni Natasha. Asino nga'y ti kaduam? Kat agmay-may sa kamot anasabat ko dito'y dalan. Kadwak ni Jeep Kwarog. Isu ti mangaram iti balasang. Kasta ka day. Dua kayo nga agaram? Ay, sige para makita no asino ti sumbatan ti balasang kadakayaw. Sana nga agaram, nana, nila Jeep Kwarog. Awan mo dakas na, uray si ka katagaram mo. Sabagay. Ala, inakon dyan, inkamutang. Sige, nana, tainak man dagasan ni Jeep Kwarog, iti balay na. Nay, Kwarog kadakaan. Apay dagita sabong ti kalatsuchi. Mayat ka no asagutan iti sabong ti balasang angkay. Day tapay mo't aklasit sabaw. Naggapo iji Manila, di sabsabungam, saan aya? Unang kail, sapay Tagalog. Tagalog? Wine. Yay. Sapay agbudal ti dilak nga agsao iti Tagalog. Tagalog lang? Agbudal ka pa. Baliwam day ta sabong nga isagot mo. Sabong ti katuday. May bayat tapno si daan na. Mayat nga tanggal. Ay, wanggayam.
Sinagutam ka dimot idi ni anti ti sabong ti katutay. Ay, saan ko asinagutan ni Antay? Tapinikot nak iday. Ha? Ha? Pinikot ka kinday? Salbag ka? Ada kamot gayam dita. Rabak ko lang dajay. Ay, numang rabak ka. Jay agpayso ti ibagam, Ha? Saan kang agparbo iti sao, Kwa. Ibagam ti pudno, kani kwaraw. Kwarag. Saan nakapinikot ni Antim? Kung naglagit dinupod no apinikot na kanggay. Kwaraw, napasungbat mo ka da, hindi balasang armaam. Ay, saan pa'y nana? Ay, inton aganak kayaw, ay, puro nangisit daw. Ay, Apay anak ko nam ti kasta. Katsanak mo't anang isit ay na, kunada nga raw, napigpig sa kanuti dara ti mistisa. Nga ta. Won, ay na. Ay, kaslanto kang isit ti lungboy, dagiti agbalin nga anak yaw. Saan nga min amabalin nga agbunga iti bayabas ti lungbaw? Ay, numabalain. Saan kumamot akas iti kang isit ti lungboy ati agbalin nga anak ka. Iso nga agpanunot ka, kwaraw. Nao nagsama ti pampanunotam kwaraw. Ay, kas kaadalam ti di matukod abay-bay kagawad. Na, anya aya ti di matukod ako nam. Kaya't kun ti mga asawa, ngamdya kaya ti maadaan iti kas lalungboy ti kulay na nga anak. Ay di ka maawatan. Pudnon sa timbaga ni nanatuyang. Nganya, No mga asawa iti mistisa, di bakat nangisit to amin nga anak may. eti ka di ka anakan ni Tasya, tidakda ka matam. Kasta nga raod. Iti day ta anak ko nam, kaawatan asaan anapudno ti panagayat mo iti day jay abalasang. Pagkunamay, No ay ayatem ti maysa tao, saan ati resulta ti panunutem. No di ka ti panagayat mo. Tinapudno nga ayat, awan ti pagdanagan, ken kaamak mo. Iso ako nada, abulag kano ni ayat. Di ka kadipay mapan iti balay ti ararma, uno sabsabungan. pudno nga tatimbagan ni kagawad. Asanak kano anapudno kini adeng. Apay ana ibaga na mo daytakan ka? Imbagak nga main, adya kaya ti maadan iti kas lalungboy kang isit na nga anak. Ay, madi nga minday ta nga imbagam. Kas lalinais mo jay taaw. Gapoy ti kas ta nga imbagam. Saan kumot alina isang gal? Mamati asaan apa nagayat ti mariknam iti balasang. No di ka panangay-ay. Pagkunamot ang gal? Agsipon ta di nakapay mat sinungbatan. Iti mapasamak iti masakbayan ti napanunot man. Ti maaddaan iti kunam akas lalumboy nga anak. Nimot nga minanatuyang ang gal. Tamanan ti mangipakita saan ka anapudnaw. Saan ka amaawatan? Nusyak ni kwaraw. Jak lakit di kayat, di ka anakan ni Tasya. Day, anya ti saan mo akayat ken kuana? Ay namaray damagampay lang. No adda matam, makitam ti makagapaw. No ti kinangisit na, ay okay laeng kanya, maray. Ti ugalay mabaliwan, ngem ti kinalaad saan? Ay saan mo't analaad? Nangisit laeng ba? O, naikati pa nang isakit mo, iti day di babae, maray. Ibagbagak laeng ti pudno. Anya kuma no nangisit. Ti importante, nasaya at ti ugali na. Kwarog, kunakman no ar-armom jay kaanakan ni Tasya. Inaram ko iday, ngamukwan tay. Anya ang pudno ka day, anadismaya ka ken kuana?
Diyan mo antay. Agpanunot akpay. Ay, numapilpilitan kamatlaang. Saan mo nga ituloy? Ngam kayat ko amapan pasyaran antay. Apay la apasyaram, nuawan matla ang tirantam ang mga sawa kenkwana. Di pagpalpaliwaan laang antay. Ay, saan anasaya at tikasta akababalin? Saan apagpalpaliwaan iti oras ti balasag? Inteng, nakitam ka din ti balasang akaanakan ni Tasha. Ay, nakitak idilimabas ti kaanakan na. Jack miningmingan. Bakit ba? Mas daawak nga rod, no apay anadismaya ni Kwarog. Gapulang iti panangublag ni Marituyang. Ay, nimat Marituyang, bakbaketan adi makainak-nakam. Nasa umon dungaw. Iso aday jay. Naupay ni Kwarog. Kunaklakit din no makaasawan ni Kwarog. Day, lumakayan. Barang to no adamanan sa bali masirpat na. Angem no kasjay nga uublagan, ay kasanungay ang makaasawa. Problema na daytan. Laklakayanin ni Kwarog. Marituyang, si kamot gayam day takaslag si amagmagna. Ay papanam, Nakitak anapan dyan ang isit a babae, ijay tersina ni Marikwanang. apay kumano nakitam. Mapanak ijay. Tainak man kitain no anya ti mapasama. Anya kumangay ti mapasamak no mapan ka ijay. Nakitak ngamin ni Kwarog itay anapan mo't ijay. Anya kumangay ti ingkakitaan ijay. Ay, bakbakutan ka nga osyosera. Ay namaray, inakit dahin tapno makitak ti mapasamang. Paraw, ada kamot dito'y arubayan ti Tersina. Way, nanatuyang. Ada ka di katangam di tawi. Adamot di tasango ni Marikwanang dyan ang isit a babae. Gumatgatang. Uy, saan mo apigsaan? Mangag na ka. Oray mangag na. Tadi na mo la maawatan. Tagalog mo ti sa una. Sa bagay, bareng di na maawatan, tatagalog mo ti sa una. Iso adinak anawaan nga agsaaw. May papan iti day ta babae. Ay, mingak day ta babae. Katpudno tinako naman ang isit. Makapadismaya. Saan kayo nga agbagay ko na lang arudan? Bagbagakan kan Kwarog. Ang amne, kita tinalyaw na tamag, tinangisit a babae, sakbay a pimanaw. Nagpipig sa tingiwat yo, anang lais iti babae idi kalman. Tinalyaw na kayo pay. Uray, tadi namot na awatan kagawad. Tagalog mo ti sa una. Uray saan na amaawatan. Saan arumbang alaisan niyo itiliklikodan na. Nanggag bagbagayaw. Agpada kayo lakin ni Badong kung nga isakit yun ay babae. Saan apanangisakit? No di kat makatao laeng ter aramidan may maray. Oray tatay ko na ni Kwarong kadi na mo naawatan ti bagbagamay. Ay. Amoyo ka de nga idi madama alalaisan yaw. Kasla maawatan na ti bagbagayaw. Dengdenggen na. Nangag na, ngam di na mo naawatan, maray. Lumugan ka kaday, nana. Waun Kwaraw, tamapanak ijay ilay. Ngam nay, sumungad mo tinangisit a tao. Aglugan samag. Naglugan nga tangag paiso dahi ta. Ay, amangan mo sa anak amay kari, makikatugaw kada kayo anapupudaw at tao. Ha? Amom ti agsaw iti Ilocanaw. Ilocano mat ninanang ko. Kabsat ni Auntie Tasha. Ha? Kasta kaday, makaawat ka magkayam iti pagsasao nga Ilocaw. Opo, maawatak po.
Angam sa anak ngamin anarwam nga agilokano. Nana. Ay. Lumugan kayo nga rudahin. Tayin-tayaw. Day, pinaramutan ti tricycle iti abay ti dakkel abalay. Balasang kaw. Opo. Balay mi po dayta, Nana. Dumagas kayo Nana. Manong kwarog. Ha? Ha? Padagasan na kami iti balayaw, adeng. Ay, kwa. Saan na kami akagurakin ni Kwaraw? Idinto ta inuy-uyaw da ka? Ay, hindi po. Sabihin ko po sa inyo, no inuyaw yu ti padayo a tao, ni apo Diyos anang parswa, ti kasla inuyaw yu. Ha? Sabi nga sa Biblia, ti inaramid mo iti padam a tao, inaramid mo mo't kanyak, kasta ti ko na ti apo. Ay, sorry, adeng. Nakulapan sa ti panunot ka. Pakawanan na. Ay, sorry balasang kaw. Di na kumagurguraan na. Huwag po kayong mag-alala. Saan kayo akagura? Tano inaramid ko dayta, kasla ni Apo Diyos ti kinagurat. Ay na, nagsingput ka magayam balasang kaw. Ay, pakawanan na. Ay, sana kun nga agoy hawi ti pada kataaw. Ay na, nanatoyang ken kwarog. Liklikan ti aguyaw, tagpapada tayo apinarswa ti Diyos. Alasigay! Denon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.